Omol Noatia. Omol Noatia. Bini nong khe Monoi Pathor, Hadukpara. Bwrwi bwsa gwnang, bini bwsa wngkha 5 bosor, tei bohogo borbo tongo. Plus wngkha, Tring mela o borok bai khe jogajog khlaikha, bai khe bo malaikha, bai khe bo thanglaikha, ani bwsa sikla. Borok bai khe twlang thangkha. Er pore khe chwng naitukha, khuja khus khlaikha. 25 tarik jora porjonto khuja khus khlaikha, chwng tak phano khus maiya. Tabuk jara sinai ani number contact khlaijak ang bai. Er pore ang bono bai khe ani torof theke bono sahajyo taijo rwmanai. Ei abo ani chai, ani amchokno bai khe sopainani chai. Da tamo wngkha sadi ni, nwng tamni bagwi thana o phai tabuk? Ani bwsa bwrwi Tring mela o thangmani, khus maiya, bisibar 24 theke 25 jora porjonto khus naikha, malaiya, khus pata kwrwi, switch off haini sao, hwnkhe chini para ni hwnkhe Bichindro Ratosora, chwlani hwnkhe Monoi Pathor, Hadukpara. Chwlani mung khe Omol Noatia. Ar ani amsukni bwrwi hwnkhe Lipi Debbarma. Bwswk class o pori ba? 9 o porio. 9 o porimani 3 bosor hai wngkha. Ekle tabo thana phaikha ang janoknani prosason no rwna bagwi. Erpore khe tamo sanai. Thana prak. Borok tamo samani switch off ni balde khus kwrwi ni sauda. Police prosason da? Tabuk toma, mane, toma khakao ba toma nai nwng? Police prosason tamo sanai nwng? Ang sanai tabuk khus kwrwi maya ani sasnai police prosason no. Ani bwsa bwrwi no nogo phirokna chai.